Pasado alas 4 ning maagahon kan Sabado, Nobyembre 19, mahiling sa CCTV footage na ini sa Barangay 14, Legazpi City. Ang sarong lalaking naka-face mask asin nakapayong. Makalis ang pirang minutong pag-uralikid, luway-luway na kaining ginuyod ang nakaparadang motorsiklo. Sigun kay Mark Dave, gikan siya sa sarong pagtiripon, sinublian niya man sa nadaa ang naaabon ng motorsiklo. Asinhuli kang pag-uran para mientras siyang nakisirong sa boarding house kan sa iyang amigo. Alagad pagluwas niya, mayo na ang motorsiklo. Pero madali man lang po ito pag serong. Tapos mga 1 hour, pag iling ko, wala na sa motor. Sana po, maski balik na lang po sa motor, maski man lang sa iya. Sa motor lang po kaya importante. Aminado man si punong barangay Gerald Aike, bakuin ang primerong bes na may naaabunan ng motorsiklo sa sindang barangay. Pagduduon man kay ni, igwasindang pigigibong pagronda. Alagad sa kada bes na tapos na ang pag-duty kansay ng mga tanod, sa kasubot minaatake ang maabon. Yari sa barangay ni. And of course, makakaasa po kamo na mas magiging aktibo kami sa crime prevention. Na after this, siguro imi-meeting ko girari ang tanod ko na mas maging aktibo sinda sa pagsupil kaining mga arog kaini. Siguro sa visibility ninda is very important. Very important talaga ito. Na dapat may pang-aga, then may pang-banggi. Bilang pagtabang mi po sa biktima, nag-coordinate man po kami sa iya na so kung nagagat po siya kang kopya kang sa CCTV, tig-provide mi man po yan. Siguro naaling taman po suspect kung sa inali na lugar. Pagsiserto pa kang opisyal, bako niya residente ang mga nasa likod kang harabunan. Sa barangay Bugtong, Legazpi City, hagup man sa CCTV ang ginibong panghaabon ng motorsiklo kang day pa nabibistong kagibo. Istorya kan tag sa diri, naguli siya sa saindang harungan ni magkakan. Alagad nawalat niya ang yabi sa motorsiklo. Namangnuan niya na sa nadaang, nawawara na ini. Tako lang ang bagay na ako. Tapi gamit ko ito bago itong restro. Bago buda so mga kuan duman nagkawaralat ko sa papilis na original pati an ito unduman. So gabos na papilis ko, yaon duman sa malawkan U-box. Buda so tools. Aminado naman ang Legazpi PNP na sunod-sunod na ang naitatala nindang insidente ning karnaping ngunya na bulan. Alagad pagduduon kang hipatura, nga ni day mabiktima ning mga siring na kawatan. Maging rigmat asin maingat sa gamit sa gabos na oras. The more po na yaon na dyan sa sarong gilid, wala man kinagbabantay, o kaya pabantayan tamang po kay CCTV, naaram tamang po bagangon yan, magmasdan ang tao di pisilo ng mamidbidanta. Kaya nangangapudan man kami sa mga motorista may mga sadiri po mga motor, kaya man po mga bihikulo. Siguro tamang po na masecure ta po sa tuyang mga pagsadiri pong bihikulo, tanghani po maiwasan taan mga insidenting arog kainig. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang nasabing istasyon, ngani masusog, asin mapanimbag ang mga kagibo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.